Okay. สวัสดีครับ Good morning. My name is Alex, and since Valentine's Day is coming very soon, I would like to share with you 5 sentences about love. And I'm going to tell you some sentences that are normal, some that are funny, and some that are really cheesy. And I'm going to ask my student here, what's your name? My name is Champu. Nice to meet you, Shampoo. Every time I'm going to ask her, how cheesy are the sentences? Cheesy means something in Thai. What does that mean, cheesy? น้ำเน่า Nam now. Okay, great. How cheesy are my sentences? First one. Love is not who you can see yourself with. It's who you can't see yourself without. And what does that mean? Can you try to explain this? โอเค เหมือนกับเวลาเรานึกภาพความรัก นึกว่าเราอยู่กับเขาอยู่กับใครแล้วมันมีความสุข แต่จริงๆ คือถ้ารักจริงๆ แล้วอะเราขาดเขาไม่ได้มากกว่า Okay, I think you understand. Loving someone is just not being with someone. It's feeling that you cannot live without that person. That's what it means. Is that right? ใช่ใช่ Okay, great. Thank you. How cheesy is that sentence from 1 to 5? 5 being very cheesy. What would you say? So for me I give 5 5? So it's very, very nam now, very cheesy indeed. Okay, number 2. The sentence is, love is awfully simple, but falling out of love is simply awful. What does that mean? ความรักน่าจะเป็นเรื่องง่ายๆ แต่ว่าการที่ไม่มีความรักเลยอะมันเป็นสิ่งที่แย่ Oh, great. So the word awfully here has a positive meaning, a good meaning, but awful has a bad meaning. Yeah. Okay, and how cheesy is that from 1 to 5? I give 3 Okay, great. I agree with that. Let's move on to the next sentence. The next one is, if I could choose between living and breathing, breathing means, หายใจ okay, หายใจ. If I can choose between living and breathing, I would use my last breath to say, I love you. Oh, I think it's very cheesy. Huh? We hit number 5 for this one. Very cheesy. I think you understand what it means here, but in Thai, do you have a way to translate that? โอเค ก็ถ้าเป็นภาษาไทยน่าจะหมายถึง การมีชีวิตอยู่ การหายใจ การดำรงชีวิตอยู่เนี่ย มันเหมือนกับว่า It's very important. ใช่ แล้วก็ใช่ มันสำคัญมาก แต่ทีเนี้ยว่าถ้าวันใดวันหนึ่งลมหายใจฉันหมดไปเงี้ย ฉันขอเอาลมหายใจสุดท้ายฉันบอกว่าฉันรักคุณ That's right. I want to use my last breath to say, I love you, because you leave me breathless. I cannot breathe when I see you. That's love, right? Very cheesy, no? Number 5, very cheesy on the scale of cheesiness. Now, next sentence, let's move on. With you, forever won't be too long. Can you try and translate that for me? กับคุณตลอดไปมันไม่ได้ยาวนานขนาดนั้น Okay, so time is not so long. Usually people want to spend their life together. มีชีวิตอยู่ด้วยกัน right? So here, if I'm with you, time is not going to be so long. Good. How cheesy is that from 1 to 5? What do you say? Quite cheesy. I think 4 4 is enough. It's not too cheesy, but it's quite cheesy, right? And another one, I like this one very much. I'd rather argue with you than kiss someone else. What do you think that means? เหมือนกับว่าได้ใช้ชีวิตแม้จะมีการทะเลาะกันบ้างอะไรเงี้ยยังดีกว่าแบบไปอยู่กับคนอื่นไปจูบคนอื่นไปอะไรเงี้ยเหมือนกับแฮปปี้ที่จะแบบใช้ชีวิตอย่างเงี้ยทะเลาะกันบ้างถูกต้อง I agree with that. I think it's a great explanation. So you need to be honest with someone, and learning to love someone means sometimes you have to have a fight. ใช่อาจจะแบบยอมรับข้อเสียซึ่งกันและกัน Right, correct. And I think one last for the road. There is an expression in English that is very commonly used, and we say, I love you to the moon and back. And it's quite a
hard to translate into Thai. Can you translate that for me? แปลโดยตรงเลยแปลว่าอะไรอ่ะ ฉันรักคุณมากเท่ากับดวงจันทร์โลกอันนี้ Yes, I mean the moon is very far, right? ดวงจันทร์มันไกลมากแต่ว่าฉันยอมเดินทางไปถึ ไป ง ที่ดวง ดวงจั จั น น ท ท ร์ ร์ แล้วก็กลับมา หาคุณ หาคุณ That's how strong my love is. Wow, that's amazing. How much would you give it on the scale of cheesiness? I think 5 5. Oh, it's very cheesy. Okay, I think it's enough for today, right? So, guys, happy Valentine's Day and see you next time for another video. Thank you. Bye Bye. สวัสดีครับ